Dadeer di'ak, dadeer kmanek ba maluk karik-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian, hodi fó sai kona-ba serimónia lansamentu portál informasaun komérsiu Timor-Leste nian. Hakarak informa ba ita-boot sira katak ohin Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria hamutuk ho Banku Mundiál ofisialmente lansa portál informasaun komersiál Timor-Leste nian iha website ho maka www.tif.mc.gov.tl, ne'ebé portál ne'e rasik ho lian haat maka hanesan lian inglés, lian portugés, lian Indonézia, no mós lian Tetun. Tanba ne'e, objetivu husi lansamentu portál ne'e atu fasilita atividade komérsiu iha zona fronteira. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba serimónia lansamentu portál informasaun komérsiu ne'e, mai ita bá asiste hamutuk ne'ebé hala'o iha salaun multiuzu GMN Dili, Timor-Leste. Ami hato'o benvindu no agradese ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka ohin dadeer-saan furak ida-ne'e mai partisipa iha atividade ne'e. Ministério Comércio e Indústria, em nome do Governo Timor-Leste, sente orgullu atu bele lansa plataforma informasaun komersiál ka Timor-Leste Trade Information Portal. Exelénsia sira, antes to'o ba lansamentu iha prosesu naruk lubuk ida ne'ebé maka ekipa prepara ho métodu ne'ebé maka rigorozu tebes. Liuhusi peskiza, konsulta, validasaun no avaliasaun ho parte pertinente sira hotu. Inklui mós ho setór privadu iha área pertinente sira. Hanesan Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, asosiasaun emprezariál sira iha komoditi espesífiku, ajénsias portuárias, custom broker, importadores no esportadores lubun boot ida. Portál ida-ne'e sei fornese ba komunidade emprezariál sira ferramenta importante iha komérsiu nian atu bele buka informasaun relevantes hodi fasilita, hodi di'ak prosesu importasaun no esportasaun. Iha espesífiku, ita espera katak TIP bele rezolve informasaun kona-ba atividades komérsiu ne'ebé dala barak empreza sira hasoru. Halais prosesu importasaun no esportasaun no simplifika prosesu sira. Portál ida-ne'e aliña ho Timor-Leste nia objetivu estratéjiku atu bele integra iha merkadu rejionál, globál no seluk tan iha futuru. Portál ida-ne'e korresponde ona mós ba roadmap ASEAN nian. Liuliu, atu bele asegura katak iha transparénsia ba informasaun no repozitóriu importante ida relativa ho komérsiu. Nune'e portál refere hanesan mós ferramenta importante ida atu bele atrai investimentu, tan wainhira iha rejime ida transparente no kredivel ho maneira publikasaun ne'ebé kredivel mós ba informasaun komérsiu nian. Ne'e sai hanesan valór akresentadu ba Timor-Leste ninia ekosistema ekonómika. Investidores barak mai Timor-Leste hakarak atu hatene informasaun. Tanba wainhira atu estabelese sira-nia negósiu iha Timor-Leste, sira mós sei presiza informasaun ne'ebé importante ba atividades importasaun no esportasaun. Ministériu Komérsiu Indústria komprometidu atu koordena ho setór públiku no privadu atu asegura sustentabilidade portál ne'e rasik. No kontinua husu ba Banku Mundiál atu bele halo akompañamentu ba portál ida-ne'e iha fulan hirak tuirmai. Aproveita oportunidade furak ida-ne'e, hakarak hato'o ami-nia apresiasaun, ami-nia agradesimentu ba ita-boot sira hotu, liuliu ba ekipa Trade Information Portal, ne'ebé durante ida-ne'e servisu maka'as tebetebes. Ita kuaze tinan ida, ita bele kompleta informasaun sira-ne'e. Ho méritu sira hotu ne'ebé maka durante ida-ne'e fó atensaun másimu, ne'ebé lidera husi ita-nia Country Manager ba Banku Sentrál nian, ho matenek tomak ne'ebé mós timoroan sira iha. Hodi nune'e, ohin loron, ita bele halo lansamentu ida-ne'e. Ne'e foin mak primeira faze ba implementasaun. Ami fiar katak dezafius barak ita sei hasoru iha tempu hirak oin mai. Maibé, ho ita hotu nia pasiénsia, ita hotu-hotu nia persisténsia, ami fiar katak ita sei halo buat ne'ebé di'ak liután hodi fasilita ita-nia setór privadu sira hodi bele kria ambiente negósiu ne'ebé maka saudavel i sustentável ba oin. Tanba ne'e, hakarak agradese ba Banku Mundiál, ba Governu Austrália, no governu ne'ebé maka durante ida-ne'e sai parseiru importante ba iha dezenvolvimentu Timor-Leste ninian. Parabéns ba ita hotu, i ami-nia ksolok, ami-nia hakuak boot ba ita-boot sira. Obrigadu. Obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia Ministru Komérsiu no Indústria, Señór Nino Pereira. And now, ladies and gentlemen, Excellencies, with respect, I'd like to invite Miss Rachel Jolly, Councillor of Governance from the Australian Embassy in Timor-Leste. So, bondia. Deskulpa, ha'u-nia Tetun ladún di'ak, entaun ha'u sei ko'alia Inglés. I'd like to start by paying my respects to His Excellency, the Vice Prime Minister, Coordinating Minister of Economic Affairs, Minister of Tourism and Environment, Mr. Francisco Kalbuadi Lay. I'd like to pay my respects to His Excellency Minister of Commerce and Industry, Mr. Filipe Nino Pereira. I'd like to pay my respects to His Excellency the Vice Minister of Commerce, Mr. Augusto Junior Trindade. I'd also like to pay my respects to the President of the Chamber of Commerce and Industry of Timor-Leste, Mr. Jorge Serrano. I'd like to pay my respects to representatives of F-FDTL, other senior government counterparts and officials, the country representative of the World Bank, ambassadors, everybody, colleagues, bondia. My name is Rachel Jolly. I'm the counsellor at the Australian Embassy that looks after economic affairs. I am delivering these remarks on behalf of Her Excellency, the Australian Ambassador to Timor-Leste, Miss Caitlin Wilson. My remarks are really short. The first thing we want to say is Australia is very proud to be a long-standing partner to Timor-Leste in its support its efforts to accede to both the WTO and ASEAN. It's our belief that greater participation and integration into both the regional and global trading systems will enhance Timor-Leste's economic development and diversification and deliver benefits for all Timorese people. We'd like to congratulate the Minister of Commerce and Industry and the whole team on this launch here today. The launch of the trade portal is a significant step, a requirement of both WTO and ASEAN, but also delivering practical benefits for people in Timor-Leste who are wanting to export, also for people outside of Timor-Leste who are wanting to import. We know these sorts of initiatives are never simple and take lots of work and effort behind the scenes over many years. So the ambassador also would like to congratulate all of those involved. The final thing we wanted to say is that we remain committed to supporting Timor-Leste on its journey as a new member of WTO and also for ASEAN. We also wanted to acknowledge the technical support and partnership of the World Bank and working with the Timor-Leste government to make this launch happen today, a really practical outcome to support both strengthened trading in Timor-Leste, but also WTO and accession. So, obrigada wa'in, that's all I have to say today. Obrigadu wa'in ba Señora Rachel Jolley, konselleira husi Embaixada Austrália Timor-Leste ba asuntus ekonómikus. And now, I would like to invite the World Bank Country Representative for Timor-Leste, Mr. Bernard Harborne, to deliver his remark. First of all, bom dia. I think that's better. Let me pay my respects to the Vice Prime Minister, His Excellency Kalbadi, Minister of Commerce and Industry, the Vice Minister of Commerce, other excellencies and colleagues from the government, the diplomatic community and development partners, and all colleagues today. So I would echo the thoughts and comments from my colleague from the Australian Embassy, Rachel. A big congratulations to the Vice Prime Minister, his team, the Minister and the Vice Minister. This is a first real concrete step following the big event, obviously, in February in Abu Dhabi, with the accession to WTO. And this is a key milestone, one of many, and is a real signal of confidence that things are on track post-accession to WTO, and obviously, as the Minister said, in terms of the roadmap for ASEAN. The TIP we see as an essential piece of a larger ongoing effort by Timor-Leste to grow its private sector and create jobs. I think what's been really good to see from this effort is not only the technical aspects of the TIP, which you will see in due course, but really has been the great collaboration between both public stakeholders and private sector actors, represented by all the colleagues who are here today. As they say, se ita la'o mesak, ita bele la'o lalais. Maibé, se ita la'o hamutuk, ita bele la'o di'ak. And there is a far journey to go, but it's really good to see this today. So my final point is to say that we're very grateful for our international partners, represented by Australia today, on our trade facilitation program here in Timor-Leste and other countries, and we really look forward to continuing our support to the great efforts by the government of Timor-Leste. Thank you very much. Obrigadu wa'in ba Señór Bernard Harborne, reprezentante Banku Mundiál ba Timor-Leste. Excellencies, ladies and gentlemen, we will now hear the perspective from the private sector. Hence, with respect, I invite the President of Chamber of Commerce and Industry of Timor-Leste, Mr. Jorge Serrano. Obrigadu. Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenasaun Ekonómikus, no Ministru Turizmu i Ambiente, Maun Francisco Kalbuadi Lay, Señór Ministru Komérsiu i Indústria, Señór Nino Pereira, señór Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, señór Vise-Ministru da Saúde, señór Vise-Ministru das Infraestruturas, Major Jenerál Maunana, reprezenta F-FDTL ne'e, senhores embaixadores, señór Country Director Banco Mundial, parseiru dezenvolvimentu sira hotu iha ne'e, diretores sira, estrutura CCI-TL nia marka prezensa iha ne'e, señór diretores sira hotu, kargu xefia sira, ministériu sira hotu, mak ha'u respeita. Bondia ba ita hotu. Ha'u-nia intervensaun ne'e la'ós atu palestra, halo diskursu, maibé intervensaun ida de gratidaun ba nonu governu konstitusionál, lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho señór Vise-Primeiru-Ministru, ho ekipa tomak ninia esforsu. Reprezenta setór privadu nasionál, Kámara Komérsiu Indústria apresia desizaun ida-ne'e, Portál Informasaun do Komérsiu. Emprezáriu, informasaun importante tebes. I networking importante tebes. Tan ne'e maka ha'u halo intervensaun de gratidaun ida. I agradese mós ba parseiru sira, husi Embaixada Austrália, Banco Mundial, bele ajuda governu atu nune'e fasilita setór privadu. Mundu ohin loron la iha fronteira, i negósiu la iha fronteira. Tanba ne'e mak informasaun sira importante tebes. Iha fatin ne'e, GMN ida-ne'e lori Timor ba mundu, maibé portál ida-ne'e hatudu atu lori Timor-Leste nia di'ak ba mundu. Hosi lejizlasaun sira, hosi produtu sira, oportunidade investimentu iha rai ida-ne'e saida. Ida-ne'e ajuda tebetebes. Tanba ohin loron ita ko'alia investidór sira, ema ne'ebé iha osan, hakarak simu informasaun ho lalais. Uluk, tempu sira kotuk bá, ita hotu liu de'it média konvensionál. Tanba ne'e mak ita simu informasaun ne'e só ita bá uma ita haree televizaun, ou ita simu jornál. Maibé ohin loron informasaun ne'e ita-nia liman rasik. Iha ne'ebé de'it ita bele asesu informasaun. Tan ne'e mak ha'u hanoin katak portál informasaun komérsiu ne'e importante ba Timor-Leste. CCI fó apoiu tomak, buat ida ke tuir loos CCI mak halo, maibé governu halo tiha ona, hatudu kompromisu nonu governu nian atu apoiu setór privadu ho seriedade. Ita hatene muito bem, ne'e só iha vantajen. Ita ko'alia desvantajen, bele konsidera desvantajen ki'ikoan balu, hanesan ita-nia problema rede internet iha ne'e. Ne'e problema boot ita iha, maibé ha'u fiar katak ho ita-nia polítika ne'ebé agora atu halo dada fibra óptica, bele rezolve problema ida-ne'e. Internet iha Timor, hotu-hotu lamenta dehan hanesan lenuk, maibé la'ós hanesan lenuk de'it, dala balu hanesan manduku. Haksoit tun lian tiha lakon, haksoit tun lian tiha lakon. Maibé ne'e dezafiu boot ida ke tenke hotu rezolve. No mós, balu ita bele konsidera mós, mak ita bele karik iha atake sibernétika. Ita mós tenke hanoin katak sistema ne'e tenke sistema ida seguru. Tanba ligadu ho governu, ligadu Estadu. No mós, hanesan ohin señór ministru hatete tiha ona, ita presiza mós iha manutensaun ne'ebé di'ak. Ita lansa buat ida furak, importante, mezmu serimónia, mas nia impaktu boot tebes, impaktu boot tebes. Ba dezenvolvimentu rai ida nian, ba investimentu, impaktu boot tebes. Tan ne'e mak ha'u dehan katak ha'u-nia intervensaun de gratidaun, i ha'u espera katak portál ida-ne'e, hanesan plataforma online ida ne'ebé abertu, bele iha mós ligasaun ho empreza sira, karik empreza sira-nia website bele halo koneksaun ba iha ne'ebá, atu nune'e ita lalika foti matéria ida husi empreza sira, ou husi ministériu sira-nia informasaun, mas bele konekta ba sira website, ita bele iha asesu ba informasaun. Mundu ohin loron ne'e, mundu ida easy loos, fasil loos, ita mós presiza uza fasilidade sira-ne'e ba interese di'ak ba ita-nia rai nian. Tan ne'e mak señór Vise-Primeiru-Ministru, ha'u lori Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, agradese ba ita-boot, ba señór Ministru Komérsiu Indústria, ba Banco Mundial, Embaixada Austrália, ninia apoiu tomak, ita bele iha portál ida-ne'e. Ha'u hanoin ne'e momentu istóriku ida. Ita tama WTO, ita haree regras barak iha ne'ebá. Timor tenke foti oin hanesan ho rai sira seluk. Mezmu ke ita país ki'ik, maibé ita tama ona iha komunidade internasionál ida. Ha'u dehan beibeik ona, ita tama iha WTO, tama iha ASEAN, hanesan tama iha autoestrada ida. Ne'ebé iha ne'ebá ema halai hotu ho 150 quilómetros por hora ba leten. Se ita tama iha ne'ebá, ita tenke preparadu atu halai mós ho ema sira-ne'e ka lae. Ne'e forma ida atu ita mós bele tama autoestrada ne'e ho di'ak. Ne'ebé ha'u agradese dala ida tan ba nonu governu, i Kámara Komérsiu disponivel fó apoiu tomak, enkuantu iha dezenvolvimentu sistema ida-ne'e Kámara Komérsiu partisipa, iha membru partisipa iha laran, ha'u akompaña hela, i ha'u fiar katak sistema ne'e lansa tiha sei la'o di'ak, iha manutensaun di'ak, informasaun ne'ebé presiza, ita buka integra informasaun tomak iha sistema ou portál informasaun komersiál ne'e. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia apoiu i parabéns ba nonu governu. Obrigadu. Obrigadu wa'in ba señór Jorge Serrano, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Before we continue with the launching ceremony, let us now welcome a dance performance from traditional dance group from the municipality of Covalima, presenting to us three dances performed by six girls. The three dances performed are Bidu Hiri, a dance to demonstrate the process of weaving tais, Bidu Makikit or Eagle Dance, a dance to welcome guests, and Bidu Tais Mutin or White Cloth Dance, a dance of happiness and sharing the joy. Without further ado, please put our hands together for our traditional dance group from Municipality of Covalima, Haburas Bundao. Ladies and gentlemen, a big round of applause for Haburas Bundal. Excellencies, ladies and gentlemen, and now with respect, I would like to invite His Excellency Vice Prime Minister, Coordinating Minister for Economic Affairs and Minister of Tourism and Environment, Mr. Francisco Kalbuadi Lay, to deliver his remark. Bondia ba na'i-ulun sira hotu, kolega sira hotu. Ministru Komérsiu Indústria, doutór Nino Pereira, Vise-Ministru señór Augusto, Prezidente Jorge Serrano, ne'ebé mak lidera hela Komérsiu Indústria, no ekipa setór privadu barak tebetebes ne'e, señór Komandante Maiór Jenerál Maun Nana, kolega membru governu sira seluk, embaixadór lubuk ida iha ne'e, ha'u haree husi ne'e, bons dias, ha'u-nia kolega, embaixadora Cuba, embaixadór Japaun, embaixadór Malázia, no reprezentante sira lubuk ida, mana Rachel fali daudaun, dehan katak nia ko'alia Tetun la moos, maibé Tetun di'ak liu fali ita hotu. Basa liman ba mana Rachel. Nune'e mós Bernard. Banku Mundiál nia dehan hanesan ha'u-nia Tetun, entaun nia halo poezia foin daudaun furak tebetebes. Parabéns. Ba embaixada ou reprezentante, parseiru sira lubuk ida, ha'u haree diretór ka prezidente IPEP lubuk ida mós iha ne'e. Obrigadu i benvindu dala ida tan ba ita-boot sira hotu. Em primeiro lugar, ha'u sei la ko'alia barak tan, tanba ohin señór Ministru Komérsiu Indústria ko'alia tiha lubuk ida, nune'e mós prezidente CCITL, esplika hotu ona ba sira-ne'e. I ha'u hakarak lori de'it nonu governu nia naran, nune'e mós ita-nia maun boot, hanesan Primeiru-Ministru nia naran, agradese ba Banku Mundiál, ba Embaixada Austrália, só hira lubuk ida ne'ebé mak hakerek hela iha ne'e, o UKAID, Kanadá, depois ba o European Union, barbarak loos to'o ikus ba to'o ne'ebá USAID. Naruk loos, ne'ebé ita hotu nian basa liman ba parseiru sira-ne'e hotu. Obrigadu, agradese. Ho apoiu ne'ebé mak sira mostra, liuliu koordena hamutuk ho Komérsiu Indústria ho Banku Mundiál, parseiru sira, quer dizer que ita hetan apoiu lubuk ida durante ne'e, nune'e mós ita espera que we will build more trust and confidence in the future. So thank you very much for all your support. Looking forward to working with all the partners, especially after our accession to WTO. I would like to take this opportunity to thanks for all, everyone have support and put your attention and help. So at least last February 26 in Abu Dhabi, we have access as a member of WTO. And atu informa de'it ba ita-boot sira hotu, semana kotuk liubá, husi Konsellu Ministru mós halo tiha ona aprovasaun ba diploma ida ne'ebé mak atu ratifika ita-nia membership, nune'e iha semana ne'e atu lori ona ba Parlamentu, atu ratifika. Depois de ratifika, dentro de 30 dias, maka WTO sei anunsia ofisialmente ita hanesan mós membru ida ne'ebé maka hanesan membru plenu. So, ha'u karik labele ko'alia barak, tanba ohin mundu husu deskulpa, señór ministru, hotu-hotu, tanba iha kompromisu ne'ebé maka iha tiha ona fulan ida liubá, ohin ha'u mai atrazu uitoan, maibé ho respeitu tomak, no ksolok tebes, katak saida maka ohin ita atinje ne'e, la para iha ne'e, maibé prezidente CCITL ohin hanesan ko'alia expert ida. Ne'ebé maka nia dehan katak informasaun ohin loron la'ós ko'alia 6 minutu, maibé ko'alia segundu de'it. Loos ka lae? Importante tebes. I setór privadu sira, konta ho governu, nonu governu ida-ne'e, saida mak di'ak iha futuru ita kontinua, iha futuru ita mós sei servisu hamutuk, liuliu setór privadu sira, ha'u hanesan Ministru Asuntu Ekonómiku nian, ha'u sei esforsa ho ha'u-nia ekipa tomak, ne'ebé mak lidera husi ha'u, atan ha'u rasik, hanesan komérsiu, indústria, agrikultura, telekomunikasaun, ho IPF sira lubuk ida, nune'e mós ho setór sira seluk para bele servisu forte liután, kapás liután hamutuk ho ita-nia parseiru sira, Banku Mundiál, ADB, IFC, ho tan embaixada sira hotu-hotu, ho instituisaun nasionál ho internasionál sira. Mak ne'e de'it, obrigadu ba ita-boot sira atensaun. Obrigadu. Obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, Ministru Turizmu Ambiente, Señór Francisco Kalbuadi Lay. Excellencies, ladies and gentlemen, we will now enter to the core ceremony, that is the official launching of Timor-Leste Trade Information Portal. It will start with the following video presentation. Please. In an increasingly interconnected world, trade is driven by state-of-the-art information sharing. The government of Timor-Leste has developed an online trade information gateway known as the Timor-Leste Trade Information Portal, where importers and exporters can find all of the latest information for cross-border trade. Asia's youngest country is pursuing an ambitious trade agenda aimed at deepening its integration into regional and global markets, and the launch of the portal signals Timor-Leste's commitment to participate in global trade by adopting international standards. Implementing a trade portal is an essential step in fulfilling our obligation as a member of World Trade Organization as set out in the Trade Facilitation Agreement. It also complements the introduction on the national single window being led by Timor-Leste Customs Authority. We now look forward to working further with other government agencies and with the private sector to ensure the portal is kept up to date and continues to provide an essential service. At www.tip.mci.gov.tl, all cross-border trade information is at your fingertips. With a single click and in four languages, detailed procedures and necessary steps are presented in simple format. Required documents, including downloadable forms, a checklist, and keyword search, are complemented by a flow diagram of the entire process. Portál informasaun ba Timor-Leste ne'e importante tebes, tanba bele ajuda indústria kafé, tanba ami bele iha asesu informasaun ne'ebé ke relasiona ho ba importasaun, esportasaun, i portál ne'e bele halo ami mai besik malu, bele aselera prosesu tomak. Para as mulheres empresárias em Timor-Leste, é crescer junto com a economia da nação é muito importante para nós e principalmente ter informações do governo e das agências e ter tudo isto num só clique facilita-nos imenso a vida, os procedimentos e tudo. E então eu acho que isto é fantástico. Hanesan Vise-Primeiru-Ministru, nune'e mós hanesan Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, ha'u atu hato'o obrigadu ou agradese tebes ba iha Banku Mundiál, ne'ebé mak servisu hamutuk ho Ministru Komérsiu Indústria, nune'e mós governu australianu, ho ita-nia parseiru sira barbarak. Sira iha inisiativa ida rua kapás tebetebes, atu koopera hamutuk ho ita, atu halo portál ida-ne'e. Ita depois de halo tiha ita-nia adezaun ba iha WTO, portál ida-ne'e bele fó informasaun ne'ebé maka kle'an liu, ba iha ita hotu-hotu, liuliu ba Timor, nune'e mós ba iha mundu internasionál. And now, with respect, I would like to invite to the front for the official launching His Excellency the Vice Prime Minister, His Excellency Minister of Commerce and Industry and Vice Minister of Commerce and Industry, Miss Rachel Jolly from the Australian Embassy, President of Chamber of Commerce and Industry, and the World Bank Country Representative for Timor-Leste. The launching will be done according to the countdown. Sei iha countdown. And also Mr. Bill and also Mr. Alina. And all the ambassadors. So the launching will be done with the countdown and the tapping on the drum. Let's start the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Ladies and gentlemen, excellencies, with that, the Timor-Leste Trade Information Portal is now officially launched. Congratulations once again to the government of Timor-Leste through the Ministry of Commerce and Industry. And now the portal is officially launched. Maun na'in-rua, bele hasai fila fali ba dook. We'll now proceed with the photo session, ladies and gentlemen. Ita sei kontinua kedas ho sesaun fotografia ninian. Ita lorganai sei hasai tiha lai ba dook. Thank you very much. Your Excellencies, ladies and gentlemen, you may return to your seat, except His Excellency the Vice Prime Minister, Minister of Commerce and Industry, and Vice Minister of Commerce and Industry. Exelénsia no señór sira, ami konvida ita bele tuur fila fali, halo favór. Ami konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Vise-Ministru Komérsiu, no Ministru Komérsiu Indústria, tuirmai ita sei iha entrega sertifikadu ba apresiasaun ninian. Ita hein tan lai Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru lai. And now, ladies and gentlemen, as an appreciation to the technical team who has been working hard in the development of Timor-Leste Trade Information Portal, His Excellency, the Minister of Commerce and Industry and Vice Minister of Commerce and Industry, to accompany His Excellency, the Vice Prime Minister, will present the certificate of appreciation to the following technical team members. Chris Lewis Jones, Sudeep Chowdhury, Vishani Suryarachi. The three of them are currently in overseas and accompanying us through the live video call. Flávio Simões. Sertifikadu, por favor. Señór Ministru sei entrega ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, atu bele entrega ba ita-nia membru ekipa tékniku dezenvolvimentu ba TIP Timor-Leste. Señór Flávio, halo favór. Ita hotu nia basa liman. Modesta Januário. Ita hotu nia basa liman. Davida Mesquita. Famoso Gonçalves. And lastly, Vanessa Cunha Alves. And now the Vice Prime Minister will hand over the certificate for Chris Lewis Jones, Sudip Chowdhury, Vishani Sooriyaarachchi to Mr. Bill Gain and Mrs. Salina Antoci, the World Bank Senior Coordinator for the Trade Information Portal implementation in the Pacific and Timor-Leste. Ba mana na'in-tolu ne'ebé lori sertifikadu, bele fila fali ba fatin, halo favór. Ladies and gentlemen, another round of applause for our technical team who's been working hard in development of TIP Timor-Leste. And also would like to invite to the front the TIP steering committee member to join for the photo session. Sua Exelénsia, konvida ita bele mantein lai fotografia ida tan hamutuk ho steering committee. Steering committee member. For SERVE, QTL, Trade Invest Timor-Leste, ANM, ANP, Timor Port, Custom, CCITL, Ministériu Saúde, setór privadu sira, DNIC husi MTC, TIC Timor. Balun bele mai leten, halo favór. Média, to'o hela ka, husi kraik to'o hela. Balun bá leten. Señór sira balun bele bá leten, señora sira iha kraik, señór sira iha leten hotu, halo favór. So these are the TIP steering committee members, as well as the technical teams been involved in development of the TIP Timor-Leste. Thank you very much, Excellencies, ladies and gentlemen. We request you to return to your seat. Halo favór, ba Exelénsias no señór sira, ami konvida bele fila fali ba ita-boot sira-nia fatin. Excellencies, ladies and gentlemen, His Excellency the Vice Prime Minister will be leaving. So once again, let's give a big round of applause. Thank you very much, Your Excellency, for your presence and participation. Excellencies, ladies and gentlemen, we have now concluded our official launching of Timor-Leste's Trade Information Portal. Let's give another round of applause. We thank you for your participation and presence, especially Your Excellencies and all the ladies and gentlemen. We will now proceed with an early lunch that have been provided. So there's an early lunch, the table's at the back. It's still early at 10:30, so that's very early lunch. Finally, enjoy the rest of your day. Thank you very much. Until then, good day and goodbye. Lansamentu ne'e lansa direta husi Vise-Primeiru-Ministru hamutuk ho Banku Mundiál no mós doadór sira ne'ebé fó apoiu diretamente ba kriasaun portál ne'e. Tanba ne'e atu hatene kona-ba prosesu kriasaun portál informasaun komérsiu Timor-Leste nian, ne'ebé ohin ita lansa ona. Daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin Ministru Komérsiu Indústria, Sua Exelénsia Filipus Nino Pereira, sei halo esplikasaun ba ita-boot sira kona-ba prosesu kriasaun portál informasaun komérsiu Timor-Leste nian, no mós atu hatene kona-ba sustentabilidade portál ne'e rasik. Tanba ne'e loron di'ak ba Ministru. Loron. Ministru bele esplika uitoan kona-ba hanesan ohin ita asiste ona serimónia lansamentu portál informasaun komérsiu Timor-Leste nian, ita lansa ona oinsá atu garante ninia sustentabilidade ba aban-bainrua. Sin, portál informasaun komersiál ida-ne'e hanesan plataforma ida ne'ebé maka governu halo liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria para atu bele fasilita transparénsia informasaun ba ita-nia komunidade setór privadu sira. I ne'ebá sei fó sai kona-ba ita-nia leis, regulamentus, prosedimentus kona-ba atividades komersiais, liuliu maka ba esportasaun no mós importasaun. Tanba ita hatene katak ita iha regras, ita iha regulamentus lubuk ida ne'ebé maka ita-nia setór privadu sira tenke kumpre. Ida-ne'e mós hanesan meius ida para atu bele garante asesu informasaun ba ita-nia setór privadu sira. Mós bele dalan ida, ou mekanizmu ida para atu bele atrai investimentu sira husi rai-liur. Ne'ebé maka sira hakarak presiza informasaun ne'ebé maka lais, informasaun ne'ebé maka iha konfiavel, ne'e? Informasaun ne'ebé maka ita dehan katak kredivel. ke mai duni husi parte governu nian. Ne'ebé ita kolabora ho liñas ministeriais sira, ajentes ekonómikus sira, para oinsá ho informasaun ne'ebé mak iha ne'e bele fasilita di'ak liután ita-nia setór privadu sira hodi asesu ba informasaun ne'ebé mak ita dehan katak informasaun ho karakter kredivel ne'e. Ministru, sé mak sei halo manutensaun no sé mak atu halo operasaun ba portál ne'e rasik? Sin. Tanba portál ne'e rasik ne'e, hanesan ninia preparasaun ne'e kuaze tinan ida. Ne'ebé maka envolve ema barak iha laran. Liñas ministeriais, iha konsultasaun, iha mós diskusaun tékniku lubuk ida ke halo tiha ona ho asisténsia ne'ebé maka mai husi Banku Mundiál. Tanba ne'e maka ita mós hanoin kona-ba ninia sustentabilidade ne'e, atu ba oin ne'e atu halo oinsá. Tanba ne'e mak ita prepara hela rekursus umanus, liuliu mak iha parte Ministériu Komérsiu Indústria nian, para oinsá sira bele halo ne'ebé maka di'ak, halo oinsá maka liuliu mak ba parte tékniku bele garante ninia manutensaun ne'e. Hodi depois de asisténsia ne'ebé mak mai husi tékniku Banku Mundiál nian remata, ita mak sei kontinua. Ne'ebé kondisaun ida-ne'e ita prepara hela rekursus umanu iha ministériu ne'e rasik, ba parte IT ninian, i inklui mós tékniku ne'ebé mak sei fornese be informasaun ho tipu ne'ebé maka ema bele lee, bele komprende. Ho língua, hanesan língua inglés, portugés, bahasa Indonézia, no mós tetun ne'e. Ministru, durante envolve timoroan balu iha laran nune'e, bainhira Banku Mundiál ninia responsabilidade hotu, timoroan bele halo operasaun ho di'ak. Sin, ida-ne'e mak ita-nia hakarak duni tanba ita hakarak dehan, ohin ita temi kona-ba sustentabilidade husi portál informasaun ida-ne'e ba futuru ne'e ka lae. Ne'ebé iha ninia prosesu inisiál ne'e mós timoroan lubuk ida ne'ebé maka envolve. Sira ne'ebé maka koñesimentu ba IT ne'e rasik, sira ne'ebé maka koñesimentu kona-ba oinsá hakerek informasaun ne'e ho di'ak. Ne'ebé ita fiar katak wainhira ita implementa iha prosesu tinan hirak ninia laran ne'e, depois ho akompañamentu tékniku husi Banku Mundiál, inklui mós husi parseiru dezenvolvimentu sira seluk, hanesan governu Austrália, ou sira seluk tan ne'e, ita sei iha esperansa boot katak wainhira sira remata, ita sei kontinua ida-ne'e. Orsamentu ba manutensaun ba aban-bainrua oinsá, husi ministériu mak responsavel? Sin, tanba ita kria ona departamentu ida para atu haree ida-ne'e. Ne'ebé ita fiar katak ba tinan oin ita sei tau hela ninia orsamentu para atu bele hanesan ohin garante ninia sustentabilidade, ninia manutensaun, atu ninia asesu, sei koopera ho be, saida? Teknolojia informasaun komunikasaun, TIC, para oinsá garante husi kualidade informasaun ne'ebé mak iha ne'e. Orsamentu hira ba kriasaun? Ita seidauk tau orsamentu, maibé ita la'o hela ho be orsamentu ne'ebé maka iha liuhusi Diresaun Nasionál Marketing. Dala ida tan, obrigadu barak ba Ministru Komérsiu Indústria ne'ebé fó ona esplikasaun kona-ba fundu sustentabilidade portál ne'e rasik hafoin Governu Timor-Leste hamutuk ho Banku Mundiál no mós doadór internasionál sira halo ona lansamentu ohin iha salaun multiuzu GMN TV Dili. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba live streaming ba edisaun ohin nian, ha'u Agapito dos Santos, ho ekipa produsaun, hato'o loron di'ak i adeus.